Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawfni meuq aryaq ya-awr nae tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer-anr guiqlanq jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Nymr aryaq nar, haiq laer nya aqyuif nyir deuq-anr jeq yawcaef caef yaq-anr jir keuvle-awr nae, yawsaq saq aryaq anr-aer ngae nymr beu, arjeq lawr, arjeq aryaq-anr lawr, arjeq arkaf khoerlawq taepar-eu aryamq lawr durler nya. Dzeurlaf-euq siq, nyiq siq smr siq beu yawcaef caef mir-a lawr arlawq. Nymr nar beu tiqsiq bala jir-awr nae, nyiq siq bala anr ler, paw jawq nar beu, yawsaq saq aryaq arciv saq arciv caef anr ler nga lawr. Teumirnae yawqha navluf haiq laer nga. Nymr-aq yawsaq saq, yawcaef caef aryaq jir nae yawsaq saq aryaq li-anr ngae tiqjawr kuqbyan nar uqcoeq coeq caev tanq nyawq laer heu ghawqmya jeq ghae nga arlawq. Aqjeq uqduq nar laf maqsawr sawr laer ghawqmya jeq arlawq. Teumirnae ngaq ha yaerdawq khawf nymr khawfni caev tanq nyawq coeq coeq kuqbyan nar laer heu ghae-awr nae taqler-eu deuq khawf jawr arlawq. Nymr arkaf heu par mirnae khawfni yawqha yawqha mawrdo khawfni yawqpar ya hawsav nya arlawq. Aqyuif nyir deuq de, nymr keuvni nmr-aq yawcaef caef mir-a siq lawr arlawq. Uqcif paw khawf meuq-ar, uqshawq paw khawf meuq-ar yawcaef caef mir-a siq arlawq. Teumirnae yawqha mawrdo yawqha hawsav-awr nae arjeq lawr, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer arlawq laqkhaq caer caer maeqhu paw khof khof lawni daef davlef kar-eu laer aqyuif nyir deuq-awr ni heulof-aer ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Teumirnae yawqjanr navluf arlawq arjeq laika kharjar ngae cancae tae hawnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif khawfni lof-awr nae hawnaeq laf-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Hawr nae yawqjanr navluf arlawq cantae cantae hawnaeq laf-euq mirnae ghawqmya pov ghaq khawf anrlar-awr nae, hawrjeq lawr aqyuif nyir deuq nae bovnaeq le-eu sanqbof tiqcaev taef khawf meuq-ar, tif laer khawf meuq-ar, jawrshar dov mir-a de aqnyir saqlaqma-or, guiqlanq sharcaw nmr ma de, aqnyir saqlaqma-or laer aer le-eu nawq ghae teu taef yagaq taef khawfni yawduir ma-aer ghaq pyeuf nya arlawq. Teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq laer heulof khawfni shar ma arlawq. Ngaq pyaq yaerdawq khawf nymr gharduq ghawqmuiq-ar, yaerdawq khawf nymr jawrgar mrcawq deuq khawf muiq-ar arlawq. Noeqkeuv-anr nae noeqmuiq-eu lafkhoer guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae guiqlanq khawfni par sharcaw naeqlaf siq laer heulof-aer shar mawf mir-a arlawq. Teumirnae ghawqmya pov arlawq yaerdawq khawf nymr laika kharjanr ngae cantae cantae hawnaeq laf ha tiv, aqyuif nyir deuq khawfni Miqyaer gaq-awr nae nyiq, yaerdawq khawf nymr jawr, yaerdawq khawf nymr khawf gaq mirnae khawf ngeur mae arlawq. Nar beu smr yawqghaq navluf aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer tiq maernmr pyeuf mirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif jeq khawfni ngeur mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ဒီကနေ့ ချင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်နော်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျွန်မတို့ ဗမာပြည်မှာ နေပြီးတော့ ကြည့်ရှုတဲ့သူတွေရော ဒီ ချင်းရိုင် ချင်းမိုင် ဘယ်နေရာကနေမဆို ကြည့်နေတဲ့ပေါ့နော် တဆင့်ပြန်ပြီးတော့မှ ကြည့်မဲ့သူတွေကိုရော ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် တကယ်ပဲ ဘုရားတို့ထီလို့ ငွေကြေးအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ဒီ ကဏ္ဍမျိုးစုံပေါ့နော် ကူညီပေးချင်တယ် ပေးလှူချင်တယ်ဆိုတဲ့ လူတွေရှိရင်လည်း ပြောလို့ရပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီ မိဘမဲ့ဂေဟာလည်း ဖွင့်ထားပါတယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ RH မှာ မိဘမဲ့ဂေဟာ ဖွင့်ထားတယ်၊ ကျောင်းအကြောင်းလည်း ဖွင့်ထားပါတယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ လုပ်ဖော်ဆောင်ဖက် အချင်းချင်းတွေလည်း တခါတလေ ကျွန်မတို့ အခက်အခဲ အများကြီး ကြုံရပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီက ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ဘုရားတို့ထီလို့ ပေးလှူချင်တယ်၊ ဆုတောင်းခြင်းဖြစ်သော်လည်းကောင်း အဝတ်အစားဖြစ်သော်လည်းကောင်း ဘယ်အရာမဆိုပေါ့နော် ကိုယ့်ကို ဘုရားတို့ထီအရာ ပါဝင်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ သတိတရားနဲ့ ဆုတောင်းပေးနေတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကျွန်မတို့ အမြဲတမ်း ဒီ အခါလိုရော ဗမာလိုရော နှစ်မျိုးစလုံး ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်မ ဆုတောင်းနေပါတယ်။ ဗမာလိုကြီးပဲ တခါတလေကျရင် ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော် ဗမာလို နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ကျွန်မ တညတလေ ထည့်ပေးဖို့ ဆုတောင်းနေပါတယ်။ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ ဆုတောင်းပေးပါ။ ခါကျရင် ဟိုပေါ့နော် ကျွန်မ ဒီလိုမျိုး ဗမာလို ဝေငှရင် တချို့ ဗမာလို နားမလည်တဲ့သူတွေအတွက်ဆိုပြီးတော့မှ စဉ်းစားမှ တခါတလေ သိပ်ပြီးတော့မှ ဗမာလို မဝေငှသေးဘူးပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုး စဉ်းစားနေ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ စိတ်ထဲမှာ ဒီလိုမျိုး ခံစားရတယ်ပေါ့နော်။ ဗမာလိုလည်း ကျွန်မ တခါတလေ ကြားညှပ်ပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ အစီအစဉ် ရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ အများအားဖြင့်တော့ ဒီ ကျမတို့ ထိုင်းနိုင်ငံမှာနေတဲ့လူတွေလည်း ဗမာလို နားလည်တဲ့လူတွေ များတယ်ဆိုတော့လေ ဒါကြောင့် ကျမ ကိုယ့်ကိုယ် ပြန်ပြီးတော့မှ လေ့ကျင့်တာလည်း ဟုတ်ပါတယ်။ ဗမာလို နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့အခါမှာ ကျမရဲ့ အသက်တာမှာလည်း ဟို ဘာလဲ အရင်တုန်းကတော့ ရန်ကုန်မှာနေတုန်းကတော့ ဗမာလိုပဲ ဝေငှရတယ်ပေါ့နော်။ အခုက ဒီကိုရောက်လာတော့ 10 နှစ်တော့ ပြည့်တော့မယ်ဆိုတော့ 10 နှစ်တော့ ပြည့်ခါနီးပြီဆို အခုက 9 နှစ်ထဲမှာပေါ့နော်။ ပြည့်တော့မယ်ဆိုတော့ အခါလိုပဲ ပြောတဲ့အခါမှာ အခါလိုက ပိုမှ နည်းနည်း ပိုအားသန်သလို ဖြစ်နေတာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ဗမာလို ပြန်ပြီးတော့ ထည့်ပေးတဲ့အခါမှာ ဒီ ကျမအတွက်လည်း ပိုပြီးတော့မှ ဟို ဘာလဲ ပိုပြီးတော့မှ ဗမာလိုပြောတဲ့အရာ ပြန်လေ့ကျင့်သလို ဖြစ်တာပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျမ ကြားထဲမှာ ညှပ်ပြီးတော့မှ ကြားညှပ်ပြီးတော့မှ ဒီ ဗမာလို ဝေငှတဲ့ အစီအစဉ် ထည့်ပေးဖို့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ပြောချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ ဒီ ABSP ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ ABSP အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ဘွဲ့လွန်ပေါ့နော် အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ 3 နှစ် တက်ရတဲ့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ဒီဟာကိုလည်း တက်ချင်တယ်ဆိုရင်လည်း လာပြီးတော့မှ join လုပ်ရပါတယ် မေးလို့ရပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ ကျမတို့ နောက်အပတ်မှာ ဒီ ဟိုဟာပေါ့နော် ဒီ Women Conference ရှိပါတယ်။ ဒီ Women Conference မှာလည်း လာပြီးတော့မှ ဒီ ကျမတို့ ဒီအခါ outreach မှာ လာပြီးတော့မှ အတူတကွ ပါဝင်ပေးဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ် ကျမတို့ 9 10 11 ရက် 3 ရက် နှစ်ည 3 ရက်ပေါ့နော် လုပ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ သတိရလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ပေးလှူခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်းပေါ့နော် ဒီ အကြီးကြီး ပေးလှူမှ မဟုတ်ပါဘူးပေါ့နော်။ ဒီ ကျမတို့ ဒီ ဟိုဟာပေါ့ ငရုတ်သီးလေးပဲဖြစ်ဖြစ် ခရမ်းချဉ်သီးလေးပဲဖြစ်ဖြစ် ပါဝင်ပေးချင်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေလည်း ပါဝင်ပေးလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အားလုံးကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်တယ်။ အရင်နေ့က နားလို့ အလော ဟဲလဲ ဘီစီဘီက မော်မြတ်သေးအလော အခါကျော်နာ အလော အမယိုဘူး ရမယ် အလော မြမြ ထီပနာ စညာကျမဲ အလော ထီပိုပအဲနွေကျကော နီငမ အလော အခါကျော် ဝေချေချေတီ အမယိုဘူး ရမယ် အလော ညီမီဆူနာ ယွာနာလို အဲအော်လဲ ခုချော်မသေး အလော ဒီဖျာဘ အမယိုဘူး အမကျ ကိုဗစ် ဝဲလာနာ ညီခိုကျဲ ဆုံခုံ ဘီ အောင်လာငါလော အလော တမီနဲ့ ထီကောလို အဲနဲ့ အမတခေါ်မွာ ယွဟါ ဖယံစါလီ အဒါတခေါ်မွာ အဲနဲ့ ဂါယုကလဲအော်လဲ ဟဲလွဲ ခုချော်မသေး အလော အဒါတခေါ်နီ ယွဟါဖယံက ဘီအော်နဲ့ ဘီအော်လဲ ခေါ်ခုချော်မ အလော တမီနဲ့ အမတ အခါကျော် အမယိုဘူး ရမယ်သေး ထီကောလို အဲနဲ့ လခါချိုချဲလဲအော်လဲ ခုချော်မ အလော တမီနဲ့ နီထူမ အလော ဟိုကျ အခါကျော်နာ ဂလန်ရှါချောင်းနဲ့ ကျခေါ်နီ ရမယ် အလော တမီနဲ့ ယွာနာလို အဲအော်လဲ ခုချော်မသေး အလော ငါဖျာရဲတခေါ်ယွဖော်နဲ့ အော်နီ ခါကညာလွဲ ဒါယဟကနဲ့ မဲ အလော ယိုညီထီနဲ့ ယိုဟွန်ထီနဲ့ ငါခါကညာလို လဲဟွန်နဲ့ ယိုဘူးဟွန်လော မီးယဲယိုစဲငါစဲဒရနီ မီးယဲဂါဝဲအော်နဲ့ မီးယဲတော့ဖဲထားနဲ့ အဒီမထီကောလို နမကောနဲ့ ယိုဘူးဟွန် လခါချိုချဲလဲအော် ယိုဘူးဟွန်ထီကောလို ကျမလဲ ခုချော်ကျခေါ် ငမ အလော တမီနဲ့ အမယိုဘူးလခွဲလော အမယိုဘူးက ဘီဒါမောချောမအဲလော ဂျောနာခေါ်နီ ဘီနဲ့ တနဲ့ ညမဲလဲ ဟိုလိုခေါ် ခုချော်မ လော ဟောမြပိုဘီဒါလဲငဲ အိုဟောမြနေ ငါမဘီမဒါညလဲ ဟောမြနေ ဘီနဲ့ တဲ့ဘီဒါကြီးမငရလော ဟဲလဲ အဲမော်ကြဘီဒါငဲ ယိုဟါအီခန် ယိုကြမညီ ယိုဟါစဖီခါချောနာနီ စဖီခေါ်နီ ယူနဲ့ ယူလေ ဒါနဲ့ ညမဲလော မခဲချဲခေါ်မွာ မငနာနီ အကျိုးဖငါ ဟိုကြည့်လော ယိုဟါကြည့် ဟောပါခါလာ ယိုတီတီဟူနဲ့လော ယိုဟါနမကောနဲ့ ဒမ်နဲ့လေကလော ဟကမလော ဖြူရှိတဲမော ယိုကြည့်ကြတော့လေ ကြကြတော့တော့နဲ့ခေါ်နီ ငမဲလော မီးယ ဟမြကမဟောနီ နမဟောမီးယဲပြုံမီနဲ့ နမကောနဲ့ ယူနဲ့လေနဲ့ ဒမ်နဲ့လေ ယိုဘူးဝဒမ်နဲ့လေခေါ်နီ ဒမ်နဲ့ညမဲလဲ ဟဲလိုခေါ်နီ ခုချော်မသေး အလော တမီနဲ့ အမယိုဘူးနာ ဝထီဝေငဲနော် အလော လွန်ထမ်ယန် ထီဂါ ဟိုကြည့်လော ငမဟွေလော ညဒိုညမဲလော တမီနဲ့ နဂောဟောနာ ယိုဟါယိုယူနဲ့ ယအငါ အလော အမတ ဟိုကြည့်လော ဝထီကောင်းငဲနော်လော ဝထီဝေငဲနော် နဂောပြော အီခနဲ့ ယိုဟါချူချူနဲ့ ယိုနဲ့ အဒီမကတိကောလွဲ ဂျာတမလဲခေါ်နီ ခုချော်မသေး အလော အကွာနဲ့ နဘ ရဲတခေါ်ယွန်လဲဟွန်နဲ့မ အလော ကြကြတော့ ဟဲတီပြောနာ ယိုဟါယိုယလဲဟွန်နဲ့ငါ အလော ဝထီဝေငဲနော် နဂောပြော ယိုဟါယိုချူချူနဲ့ ယိုငါသေး အမတသေး တ Teumirnae arlawq, aqdui pyaq, aqduimaf arlawq, nymrcif ghaq nymr geugar maqle-anr siq khoer, ABSP uqshoe nar aqma yawbui aqnyir saqlaq ma maqle bi hawdzeur mae lawq arlawq. Heulof-aer mae de arlawq, guiqlanq shar-eu, zaqmiq aqbur-eu, zaqmiq aqbur-euq guiqlanq shardawq laer nga arlawq, aqma yawbui-eu garkawv uqdzan nar. Nar teumirnae nymrcif ngar aqjeq bi hawmawf nga laer aernar, ABSP jawrmawf deuq arlawq, ABSP garkawv nae tafler nae aqjeq parbi hawmawf mir-a arlawq. Nar ABSP haw-aq nar beu dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, aqduimaf ghaq yur geugar le-anr ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Nymr-aq, ABSP nae tafler nae aqjeq bi hawmawf mir-a arlawq. Lofbae dawqsanqpuq ma arlawq, iqnan ngar nar ABSP maqngeur nar Premier League garkawv tafler-awr nae bisiq bigav-eu jeq jav mirnae video heu hmq janrdov laf ma arlawq. Aqduimaf yagaq dzeur mae, yaerdawq khawf nymr bae Premier League heu pantaq laf laer arlawq. Nar heugar heu dzawqcof laer ghae heu รุ่น nar, nyiq รุ่น tiq รุ่น pyeuflar arlawq. Nar Premier League heu yaerdawq khawf nymr yawqha yawqha nuidov nae janr-eu taef maqngeur de arlawq. Aerkhawf ni taqdawq nae ya aer-eu ngeur nar, เป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะทางการศึกษาจาก Apostolic School of Ministry laer heulof-aer kur-a lawr, taf America mirkhanq bae jawr-eu lawr. Teumirnae heugar yaerdawq khawf nymr dzaw หลักสูตร heu hmq nar, หลักสูตรปริญญาตรีพระคริสตธรรมศึกษา laer heulof-aer kur la lawr. Maqngeur nar paqlaqdawq nar Bachelors of Biblical Studies laer heulof-aer kur nga lawr. Nar teumirnae heugar deuq bae dzaw-eu khoer aqjox-aer dzaw nga laer tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Naqba tif arlawq, aqduimaf computer ya dzaw nga. Teumirnae computer ya dzaw-eu mirnae, yawqha computer yawqha ya jav-awr nae dzaw jeq dzaw kawv aqgeu jeq nga aernar, PowerPoint janr-eu lor, internet pawpav pov lor, email janr-eu lor, maqngeur nar live video janr-eu lor laer heulof-aer tiq khawf ni ya dzaw mae de arlawq. Nar smr jeq tiqjeq aqgeu jeq nga aernar, ฟื้นฟู hawr nae พิธีจบ jav ngae khawf ni aqduimaf yawqha navluf ya keuvle-awr, guiqlanq dawq narhaq le tsawqtsaq le bajawq-aer tiqkawv lof-aer yajawr nga arlawq. Nar dzaw-eu aryamq lawr nae aernar dawqtawvluf oeqjawr byanler nga tiq khof lafkhoer de. Aqjox jov bir nga nar, ardanq bae-eu jawr nar, heu nar beu aryamq maqduq-a siq arlawq. Yaerbof lavsav-eu gar tiqjawr, วันจันทร์ถึงวันศุกร์ laer ya aer nga lawr. Heu yajawr nae nar, heujeq nyiq jawr tiqjawr hmq nar smr siq bala-anr bae tiqjawr laer ya dzaw nga. Nar ghoeq siq bala-anr bae nar nyiq jawr laer lawr. Nar teumirnae dzaw aryamq nar oeq jawr ya taq dov nga arlawq. Khoeruqtaf, bala tiqsiq-anr tiqpov ABS smr khof khar dzaw ngae yamq bae naqli nyiq laf byanni computer ya dzaw le nga. Nar heutaf-aer dzaeq ngeur nar aqgeu jeq nga nar ABS nyiq jir ni parya pan nga. Yawqha-euq yaerbof dzaw nymr yawqha lawr. Heu aqjeq mirnae bi urlar ngaq laer aernar, aqduimaf heugar aqkaq-euq ghanrcae nar beu sanqbof povtser-eu tov lof ghae beu aqcuiv yawshaq mir-a lawr. Nar pov-eu garma khawf ni khoernar nar maqdanr khawf ngeur. Teumirnae heugar deuq bae cawrceu-eu gharduq aqduimaf mr-eu gar dawqpae taq-awr, aryamq bif gar dawqpae taq-awr nae khoer-euq gharduq sawr-eu laer khawf ni geufma lawr. ABS nyiq dzaw ngeur nar aqkar nov ngar narkhan pawpav khawf ni paraer lanq taef lawr. Khoertaef maqngeur ni aqgeu jeq nga aernar aqduimaf dzaw le-euq aryamq bae yaerbof lavsav ngae yamq maqaer, dzaw aryamq maqaer, maqoe nyani gardov yaf-euq ngeur nar khawf ni cawrceu-eu khoer lawr. Aryamq bae tsaq ni ชั่วโมงต่อชั่วโมง วันต่อวัน laer heulof-aer ya tae-eu ya cawrceu khawf ni jav mae arlawq. Teumirnae heu khawf ni mrma laeqhmq naeq mawf mir-a lawr lawr. Khoertaef maqghaq ni aqduimaf PowerPoint dzaw-eu jeq khawf ni yajanr dzaw-eu mirnae, ห้องเรียน bae khawf ni PowerPoint zmq nae รายงาน lor maqngeur nar khawf ni dawqcar sheuqghae lor laer heulof ghae jeq khawf ni yajanr mae de. Nar heugar deuq bae aqsur sur-aq dzaw le nya nga aernar de, ABS smr hawr nae ABS khof yaerdawq khawf nymr nae dzaw jir-euq deuq dzaw nya mae. Maqngeur nar khawf ni lafnyir pawnae ปริญญาตรี dzaw jir-awr yawq saqsaq yawq dzaw jir-awr nae dzaw lar mawf nya aernar khawf ni heu khawf ni tiqkanr aer khawf ni tiqkawv lof-aer ya ja cawq nga lawr. Aqjeq aqyawf nga laer yawqjeq navluf 100% mr byan jir nya laer-aq maqngeur nya arlawq. Heujeq teq-ir jeq maqguv-eu jeq khawf ni jav mir-a. Teumirnae narhaq jeq jav nar khawf ni par narhaq laf nya taef-a arlawq. Nar khoertaf nar aqgeu jeq nga aernar, ค่าเทอม garkawv bae tafle-awr naeq lawr. หลักสูตร heu hmq nar tiq khof tiq muir baf ya bif nya arlawq. Teumirnae smr khof nar smq muir, nar dzaw jir arpoeq nar 2,000 baf laer heulof-aer la arlawq. Teumirnae heu gharduq khawf ni nuima laeqhmq taq-awr nae aqyawf khof aqyawf bi bif mawf mir-a arlawq. Heupov-aq ABS สอง maeq-eu garkawv tafle tafler-awr nae aqduimaf arcuiv parbi narhaq mawf mir-a arlawq. ABS 2 heu nar-aq, yawbae aer-eu ngar sanq-aer lawr, aqduimaf ค้นคว้า ทำวิจัย teulof ghae-eu jeq maqya-eu mirnae, aqgar maeq-eu gar nae, yaerbof dzawnymr yawqha-euq pan-eu gar nae heulof-aer yasawr nga laer noeq-eu lafkhoer janrdov laf-eu jeq pyeuf ma de. ABS 2 maeq ngae tiqjawr dawqtawvluf nar 300 ชั่วโมง yamaeq nga. Aqgar deuq nae taqtsawq guq-ir siq-a lawr. Aqduimaf 3 khof bir nya nga, 1100 ชั่วโมง laer heulof-aer lawr. Yawjeq maqjeq nawr bala 17 maeq ngeur nar, tiqsiq-eu lafkhoer aerma 10 ชั่วโมง taef-aer maeq ngeur nar khawf byan ler mae. Pardmq khawf jav mae le, ข้อสอบ khawf jav mae. Aqduimaf deuq yacan tae daef nga lawr. บท aqyawf บท aqyawf lawr mirtiqsiq khoerdmq maeq-eu geuf mae de aqyuif aqnyir deuq. Nar, teumirnae heugar deuq bae สอบ hawr nae ประเมิน jeq khawf ya jav-ar lawq. Pardmq-eu narkhan paw jav mae hawr nae, aqdui saqlaq deuq lawr, nawmaf heujeq ABS bi dzaw deuq khawfni aqjox janrnya nga nar, heu pardmq lafkhoer taef-aer anr-eu jeq maqngeur, yawqdmq yawq khawfni yurlaf-awr nae khawfni par maeqlanq ka nya mae de-ar lawq. 300 ชั่วโมง bi byan ler ni gharduq lawr. Nar, heugar ABS 2 dzaw-eu deuq lawr, aqjox yajanr nga aernar, aqyawfmaf sheuqghaq heugar yaerdawq khawqnymr bae yur ma laer nar lawr, tiq khof tiq par baf yabif nga yaerdawq khawqnymr pawpav lawr-ar lawr. Aqdui kar หลักสูตร laer heulof-aer lawr nar, heu aqyawf khof aqyawf maeq-eu ghaq ya yur uiq-awr nae yaerdawq khawqnymr pawpav yabif le nga lawr lawr. Aerkhawfni maqyur ma laer aernar khawfni maqbif ni khawfni dzaw nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ABS 2 deuq nar, smq par baf yabif nga lawr lawr. Smr khof nawmaf khar dzaw luf-eu dzaw luf duq le mae. Nar nawmaf dzaw jir ngae, sheuqghaq par bif-eu aryamq khawfni par pyeuf-a siq nar, dzaw jir-eu arpoeq nar heudeuq maqngeur nar lawr, tiq par baf laer yabif nga de-ar lawr. Teumirnae tiqpov par aer ma siq, ABS 2 jawr nae dzaw mawf-eu ngeur nar, heujeq lawr sheuqghaq maqyur le laer nar, sardar maqbif ni khawfni dzaw nya mae. Heu nar nawq-euq การบ้าน nawq-euq รายงาน nar sanr pyeuf mirnae nawr ya can tae naeqlaf lawr-ar lawr. Nar, pardmq arpoeq nar beu ครึ่งราคา yawjeq maqjeq 150 baf nga lawr-ar lawr. Yaerdawq khawqnymr pawpav anq-eu dawr-awq ni, heujeq gardeuq bae dzaw-eu tsawrhaq deuq zeur-eu ngeur nar 75 baf laer teulof-aer lawr. Nar, yawqbo yawq aqgeu ngae yamq bae ABS 2 deuq ya oe nga aernar khawfni darbof dae ngae yamq bae aqya oe hawr nae ฟื้นฟู hawr nae พิธีจบ bae jir ni ya oe nga lawr lawr. Teumirnae ABS 2 deuq lawr narhaq-eu jeq jav-eu ngeur nar, ngar jawrgar khawfni ngaeqcawq le nya taef-a. Facebook maqaer maqngeur nar, haiq gardeuq bae เบอร์โทร gardeuq bae ur ngar sanq khawfni ngaeqcawq laf nya taef de. Ngar maqngaeq shaw-eu jeq jav nar khawfni-a lawr. Khar dzaw mawf-eu tsawrhaq deuq, Warti 26, tiqsiq bala 2023 lafkhoer aerkhof naeqlef de. Tsawrhaq de, 15 ghaq nae maqbi dzaeq-ir laer taq-euq teumirnae, nawr dzaw mawf mir-a laer aernar khawfni yawkawr aerkhof laf-awr nae, tsawrhaq maqbyan ler nar khawfni aqyuif yajanr paq nga laer yaerdawq khawfni pawpav khawf laeqhmq nya paq-aer lawr-ar lawr. Teumirnae yawqha navluf bae khawfni guiqlanq ma laer aernaeq mawf mir-a. Khof oer khawf yawmuiq taef hawr nae khof sheuqdov le khawfni yawqha navluf muiqdaef-a laer heulof-aer noeqtmq ma. Miqyaer bosav de. Laer huiqma te-aer lawq. Gar nymr comment tersar yawma ma-aer maqghae nya de laer aerle nga arlawq. Ok, jawrtawq de. Gaqlar mir-a lor. Comment bof khawf nae le-eu guiqlanq huiqma de lawq. Ngar tiqpov gui khawf de, de dawqcawq puq ma de. Nymrcif aergar ngaq nae jawrnae cantae tae-awr naeqlaf nyir-awr nar keuv ma lawq. Yawnya ngar de saqlaq ma-or. Nawr-aq yawqjeq navluf dawq ngaeq nya nga, ngaeq nya, ngaeq nya ngar narhaq luf ma. Guiqlanq huiqma de lawq. Ngar jir ghawqmya jeq dawq laer nawr-aq maqsiq nya nya arlawq. Aerkhawf ni smr jeq oeq jeq dawq nawr-aq, Miqyaer nae cawba nae Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq khawf ni ngeur mae arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de nar arlawq. Ok. Aergar aqduimaf nymrcif nar arlawq. Nymrcif nar aergar ghaq yurgeuf gar li-anr ma arlawq. Ghaq yurgeuf gar li-anr ma te. Nymrcif nar arlawq, uqshoe ma nae cafkeuv kaq-aer civ ngar khawf jav mirnae, arciv laer lawq. Arciv suqsaq ma. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae nawr-aq, gar ok yuf nawr. Nar dzeurlaf jawr beu jeq lawq. Ngar nar yawqjawr navluf-aer gar, parduq hmq-anr nae arlawq, parduq hmq-anr nae. Yaer lawq. Heugar parduq hmq-anr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq hmq-anr nae, ghaq bifluf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngaq gharduq nar arlawq, parduq hmq yawduir ma-aer guiqlanq pyeuf nya. Aqjeq mirnae nar-awq, parduq hmq duq lafkhoer hawqmanrni maqanr khawf ni, yawnymr nymr laer janr taq khawf ni dawqtsuif yawma ma laer lawr. Khoer-aq, nar aqdui haq gui khof-ir ngae lawr, aqdui haq gui khof-ir ngae, heu nar beu yawma yawma ghae deuq taef dawv-anr taq nga lawr arlawq. Aerkhawf ni yawqha maeq ma laer nar beu parya arciv gui khof-ir nga lawr. Gui khof-ir ngae khoerngae, arciv yawqha arciv yadawv lanq nga lawr. Yaerbof lafkhoer aqjox-aer taq-awr nae heugar hmq jir keuv-awr nae arlawq. Nar teumirnae ngar heu hmq lawr, danqbae-aer nae ghaq biflaf gar nae arlawq, nymr heugar aqgar keuvlar keuv ngaq nar, Yawrshuv, Irsaqleqlav tsawrhaq sheuqghae-awr nae dzeurlaf jawr nar beu, Yawrshuv zir-aer jir nar beu, Girdoq garkawv nae aqdui haq ghaq yurgeuf maqlawr lawr. Nymrcif nar, nymrcif nar Saqsoq garkawv nae ghaq yurgeuf lar ma lawr. Heudmq lafkhoer-awr mae, aqyuif nyir deuq yaerbof yawoer lafkhoer lawr, garkawv aqdui haq maqgaq haw, garkawv deuq nmr maqngeur ya. Aerkhawf ni yawshuif shuif laer ghaq Miqyaer tov ghaq tiqjeq dawrnan naeqlaf mir-a lawq. Nymrcif haeq gar ngaq nae jawr nae hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf gharduq khawfni ghaq ya taef laer noeqtmq ma-a lawq. Teumirnae heudmq-a lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu pardmq pyeuf-eu mae. Heudmq geufmawf nar ghawq yaerdawq khawf nymr jav mae-a lawq, 150 baf sar mae. Heu nar-a lawq, heu yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif hawr nae narkhan paw nar beu, larghoer maeqnya ni-a lawq, guiqlanq dawq maeqnya ni aqyawf-euq arkawv yawf-aer hokawr jeq anr mae-a lawq. Teumirnae pardmq yawduirma-aer muiq-eu pardmq pyeuf-eu mae-a lawq. Ngaq gharduq nar yawduirma-aer ghaq ya lar ni yawduirma-aer guiqlanq pyeuf-eu pardmq pyeuf-eu mir-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq khawfni heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Yawduirma muiq mae, yawqha Kalizaq armur khawf muiq-a, yawqha larghoer maeq gar khawf muiq-a, yawqha gharduq khawf muiq-a lawq. Pardmq gheur nae gui nar khawfni Miqyaer tiqjeq dzaq-anr nae panmaeq naeqlaf taef-a lawq. Tiqghaq tirghaq Miqyaer panmaeq maqdur nga-a lawq. Aqyuif nyir deuq teumirnae nymrcif heugar heuduq lafkhoer nae-a lawq, sanqsmq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma-a lawq. Dzeurlaf jawr nar beu, girdoq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yur-eu nymr heu jawr nar, ghaq zanq-anr khav-eu sanqsmq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma-a lawq. Yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma 16 lafkhoer sanqsmq garkawv mawrlar mae lawq. Deuvma 16 lafkhoer taev muiq-eu deuvma 15-anr nae guiqlaq nar ghawqni mawrlar mae-a lawq. Yawqgar kawv deuvma 15, 16-a lawq. Aerkhawfni 16 lafkhoer nar beu, laflaf laer mawrlar dzaeq nga lawq-a lawq. Arjeq sanqsmq aqyawf-euq daefzir lawq, aqjox pyeuf nar sanqsmq heughaq nar, Naqsaqlir, Naqsaqlir tsawrhaq laer khawfni aqyawf-anr tov lof-aer kur nga. Aqjeq mirnae Naqsaqlir tsawrhaq nar, Naqsaqlir tsawrhaq nar, tsavkanr khawf maqya taeq ni, jirbaq khawf maqya dawr ni, a lawq, Miqyaer nae aer-euq lof-aer yawshawr saflar sheuqghae lof ya can taeq nga. Nar heughaq, sanqsmq heughaq, aqyawf aqda hawr aqyawf aqma a lawq, heujeq Miqyaer-anr lawrshaer janr ngae mqtav khaer oe-awr nae mawrle-awr nae, yaq bifnaeq Naqsaqlir tsawrhaq laer bi kurle laer aernaeq nar, aqyawf tsavkanr khawf maqya taeq, jirbaq khawf maqya dawr laer lawq. Aerkhawfni sanqsmq teudeuq aermawf jeq nar, Naqsaqlir tsawrhaq nar yawshawr shawr yawmuiq muiq-aer ya nga lawq. Aqyawf khoertav yawshawr saflar tiqbyan tiqlof jawrle mirnae lawq. Nar, sanqsmq heughaq yawya ngae nae, aqyawf Miqyaer nae bifnaeq piler ngae nae Miqyaer nae tsaqtsov-anr daefle-awq ni aqcawq lof maqdur ni ghaq yawduirma-aer khav nga. Aerkhawfni aqyawf huiqlar nar, maqjan tsawrhaq-anr aqbur khawfni sheuq, aqyawf aqda ma taqjanr laer khawfni janr-a lawq. Mirnae sanqsmq-anr daefzir-aer lawq, arsaq aqjox saq laer aqdui tiqkawv lof-aer nymrcif ghaq yurgeuf lar ma lawq. Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq lawq, iqbax mr-euq mirnae, Pirlirtiv nymrpawr pawr-eu laer aer-eu, uvlanr-eu uqmov yajawr-awr, khaeq-awr khav-eu jeq-anr yadaq luf-eu mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr bi cawba-eu sanqsmq nanrma lof-aer dur-eu laer kur nga lawq. Yawqdawq tsuif nar, sanqsmq laer kur-eu tiq ghaq-anr aqcawq navmaqtser ghaq bi anr-eu mae. Sanqsmq-aq, yawzaq-anr ngae nae jirbaq maqya dawr, uqduq caevkanr khawf maqya taeq-a. Sanqsmq-a lawq, yawzaq-anr ngae nae jirbaq khawf maqya dawr, caevkanr khawf maqya taeq-a. Nar haeq-eu gar, Irsaqleqlav tsawrhaq iqbax mr-eu mirnae laer, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer dawq maqnarhaq-euq mirnae, Pirlirtiv tsawrhaq laer-a lawq, Pirlirtiv tsawrhaq uqmov yajawr-awr khaeq-awr khav gar yadaq aryamq pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq-a lawq, Miqyaer dawq maqnarhaq iqbax mr-eu mirnae, Pirlirtiv tsawrhaq nae khaeq-awr khav gar yadaq-awr, teumirnae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, a lawq, bi cawba-eu gharduq sanqsmq-anr bi oe-eu nga. Nar sanqsmq nar aqjeq nga nar, ghaqkhav-awr nae-aer aqyawf nar, jirbaq khawf maqdawr, caevkanr khawf maqya taeq. Aqyuif nyir deuq-or, dzeurlaf jawr nar beu girdoq mae lawr lawq. Girdoq nar, Mirdiqyaq tsawrhaq guirdeuv deuvlar-awr nae, Mirdiqyaq tsawrhaq nae khaeq-aer khav gar yadaq mirnae, girdoq-anr Miqyaer nae kur-eu, ghaq zawr kav-eu girdoq-or laer, danqbae nae mqtav khaer girdoq jawr mir oe-awr nae kur-eu, girdoq nar paqmar dir gurcoer tsawrhaq tiq ghaq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae Miqyaer, aqyawf Miqyaer dawq narhaq-awr Miqyaer khar-aer lof mr-eu mirnae, a lawq, arsaq saq-aer ngae Mirdiqyaq tsawrhaq-anr deuv ghaq nya-eu mae. Haeq gar, sanqsmq ghaq nga nar, daefle ngae nae aqyawf ghaq yawkhav tiq ghaq pyeuf nga. Aqyawf lof-aer Ghaqkhav aqyawf lof dur-eu tiq ghaq maqjawr nga. Heugar ngae yaq-awr nar lawr. Nar, heugar Saqsawq daefzir hawngae, aqyawf teulof-aer ghaqkhav teulof ghae mirnae, aqyawf khar noeq khar lo lof-aer daef-eu lawr. Saqsawq nar, maqjan aqbur ghawq sheuq-ir nar lawr, Pirlirtiv tsawrhaq-euq caer yar khawfni aqyawf lavcawv jir laer lawr. Ghawqmya jeq janr, ghawqmya jeq. Nar teumirnae, Pirlirtiv tsawrhaq lawr Saqsawq-anr diqsaef mawf nga. Aqyawf-anr khaeq-awr khav-awr nae aqyawf-anr lavsaef mawf nga. Aqyawf-anr nyaef mawf. Aerkhawfni aqyawf-anr nyaef-eu laer ghawqmya pov laejae ngae khawfni Saqsawq-anr maqnyaef nya. Aqjeq mirnae nar, aqyawf-anr aqgeujeq nae paftawf aqgeujeq nae janr khawfni, aqyawf-eu ghaq khoer ไม่ใช่ปกติ nawr, aqyawf ghaq khoer เป็นคน ไม่ใช่เป็นคนธรรมดา ธรรมดา tsawrhaq lof maqdur mirnae, aqyawf aqjox janr nae aqyawf janr nae, aqyawf-anr paftawf-awr nae aqjox lavsaef ma-awr nae aqyawf ghaq khoer-aq laer cawq tur-aer nae nar-aq arcav paftawf nae taf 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 laer dae puir mirnae tiqjeq maqngeur lavpuir nae aqyawf deuv nya mirnae, aqyawf tiq ghaq taef tsawrhaq myav gaq gur nae janr-awq ni maqbae ler nga. Khoernav nae aqyawf ghaqkhav nga. Saqsawq daefzir nar teumirnae, Pirlirtiv tsawrhaq Saqsawq-anr guv ghawq guv-awr nae, aqyawf-anr khawfni nyaef mawf nga. Aer-awq ni haeq-eu gar, Saqsawq-eu ghaq baq jeq aqjeq nga nar, aqyawf aqbur garkawv-awr nae ghaq baq nga. Aqbur yawmuiq mawr-a nar lawr, heu nar, Saqsawq garkawv yagaq-eu yawqha navluf siqnya taef-a lawr. Aqbur yawmuiq mawr-eu nar aqyawf mawf ler shaw nar, Miqyaer siqnya maqsiqnya jeq maqpar tser nga khoer aqyawf tavlaer sheuq mae-a lawr, tavlaer yur nae jawr mae. Nar mirnae Saqsawq aqjeq ghae nga nar haeq gar lawr. Saqsawq Deqlirlav nanqjawv ni laer nga, Deqlirlav-eu tsawrmyanr nar-aq dawqtsuif nar, Deqlirlav laer kur-eu Pirlirtiv-euq aqbur tiq ghaq-anr mawfler-awr sheuq-eu mae. Aqbur-euq-aq Pirlirtiv tsawrjeuq nga. Nar, haeq khoergar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq khav-eu nar, Pirlirtiv tsawrjeuq nga. Nar, Saqsawq mawfler-eu aqbur-eu ghaq nar, Deqlirlav-eu ghaq nar, Pirlirtiv-euq zaqmiq aqbur nga, Pirlirtiv tsawrjeuq. Nar, aqbur ghaq aqjox-aer nga-aer khawfni, yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu nuima-anr nga. Nar, Saqsawq heu ngaq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq khav tsawrjeuq pyeuf lof-aer khawfni, aqyawf gaqler aqyawf mawfler mirnae, Deqlirlav heu ghaq-anr sheuq nga. Sheuq-eu nae jawr nga. Nar teumirnae, Pirlirtiv tsawrhaq Deqlirlav jawr-eu gar lar-awr aernaeq-euq, Saqsawq aqjeq-eu baqdanae aqcawq navmaqtser ghaqkhav-eu la laer aernaeq laf nar, pyur tiq tanr tiq yar byav bif ma. Arlawq, Pirlirtiv tsawrhaq arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf Saqsawq aqgeujeq laejae-aer nae aqgeujeq nyaef khawf aqgeujeq janr ma laer-awq ni, maqnyaef nya maqpaf tawf nya mirnae, arsaq saq-aer ngae-aq, Saqsawq gaq-eu, arlawq, Saqsawq aqyawf mawfler aqyawf gaq-anr nae yurtaq-euq aqbur heughaq Deqlirlav jawrgar irkeuv nga. Deqlirlav ghaq nar, Pirlirtiv tsawrhaq nga lawq. Nar, Pirlirtiv arjeuq nga lawq, Pirlirtiv arjeuq. Nar teumirnae Pirlirtiv tsawrhaq yawhuiq yawmawr deuq lar-awr nae, Deqlirlav ghaq jawrmir lar nga. Nawr Saqsawq-eu aqjeq mirnae ghaqkhav laer, nawr cawdoq-awr nae aernaeq nya nar, aqyawfmaf pyur tiq tanr tiq yar byav bifnaeq ma laer nae nga. Khoerngae yaq-anr aqyawfmaf pyur taq, nymr aqdui ha lof-aer taq pyur jir maqngeur beu lawq lawq. Tiq tanr tiq yar byav bifnaeq ma laer nar, pyur teu ghawqmya mya nga. Nar Deqlirlav nar aqbur ghaq pyurshuir teu mq-anr geufmawf mirnae, Saqsawq-anr lawq laejae laejae aqyawf nawq-eu ghaq gar nae lar le, ardov nawq-eu ghaq gar nae lar le laer khawfni, shir shir laer ngaeq ngaeq lawq. Aqyawf narhaq baq nar, haeq gar khoermirnae, Deqlirlav Saqsawq jawrgar le-awr narhaq-euq, nawr aqjeq-eu baqdanae ghaq aqcawq navmaqtser anr dzaeq-eu le. Khoerlof-aer narhaq-eu gar Saqsawq Deqlirlav-anr khoerjeq heujeq-eu baqda mirnae-a laer smq pov keuvni jaqmyawf myawf naeq-eu. Saqsawq arlawq, aqyawf ghaqkhav-euq aqgar nae-a laer maqaer naeq aqyawf ardanq bae nya. Tiqghaq maqsiq nya nga. Saqsawq aqjeq mirnae ghaqkhav laer laf, aqcawq navmaqtser ghaqkhav deuq nar, aqbur heughaq aqyawf narhaq nga. Nar Saqsawq ardanq bae ngae-aq, aqyawf beu tawqlor narhaq lar mirnae, aerni gha naeq-eu jeq khawfni pyeuf nya-eu paq. Heujeq mirnae heujeq mirnae laer aqyawf smq pov keuvni jaqmyawf myawf. Haeq laer yaerbof lafkhoer gui ghawq nar, aqyawf-anr tiqjawr-iq tiqjeq-ir maqpaf tawq, arcav khoer nae paftawf nar-awq ni, ngaq-anr ngaq-euq ghaq byov-ir mae laer lawq. Nar aqbur Deqlirlav ghaq aqyawf khar aer lof janr caw nga. Nar, haer Pirlirtiv tsawrhaq nawr jawrgar lar nga daef nar, Saqsawq tiqjeq mr lawr cawq tur nar, arcav jeq mr taef puir nae aqyawf deuv. Smq pov keuvni aqbur ghaq jaqmyawf bimyawf-awr, Pirlirtiv tsawrhaq paqmar tiv lar nae deuvlar ngae Saqsawq arlawq, tsawrhaq myav ghaq diq saef. Smq pov keuvni arlawq. Nar Deqlirlav-eu ghaq, Aqjeq par aernaeq nga laer aer nar arlawq. Aerkhawf, Deqlirlav nan-anr nae ngaq-anr maqgaq-eu mirnae maqaer naeqlaf nga laer aer aer shar duidui-eu mirnae, arsaq saqlar ngae, ngaq-euq uqduq caevkanr taeqdzae nar-aq, ngaq-euq ghaq byov-ir jir-eu mae laer aernaeq-eu mae. Arsaq saq-aer ngae sanqpaq arlawq, aqbur-aq, yaerbof lafkhoer laer anr taq, Deqlirlav nan-anr nae, Samqsoq-anr nan-anr nae, ngaq-anr maqgaq-eu mirnae nawr maqaer naeqlaf nga, ngaq-anr maqgaq mirnae aqjeq mirnae aqgar nae ghaqkhaer nae aernaeq laf nar maqaer naeqlaf, aqyawf ngoer ngoer khawfni narhaq paq. Aqbur-aq lawq, kar lar-iq-aq saqdaeq lawr, naqmeuq taq, nawr jeq mirnae ngaq maqgaq mirnae maqaer naeqlaf laer, nan-anr nae, nan-anr nae yawqjawr navluf, kirwa nar, ngaq nae noeq 24 ชั่วโมง tiqjawr maqnaq ni nar, saqdawq naqbawq bawq lar paq. Heugar aqjeq jawrgeuf jeq-anr nga nar ghawqmya pov aqdui-aq lawq. Yayur aqli, myavmyav tiqpav yayur aqli nar-awr, aqbur deuq nae maershuir shuir lar gar tawvler sanq nar maqir dov nya nga. Nar nymrsar ka aryaq aqbur deuq taef-aer maqngeur aqli deuq khawfni arlawq, aqli aqbur deuq jir aqli deuq nae maershuir shuir tawv nar maqle dov nya. Nyiq far aerkhawfni myavmyav tiqpav aqli deuq nar, pyur hawr-eu bur heu nyiq hmq nae laeq-ir-eu mya nga lawq arlawq. Nar saqsoq-aer nar aqbur garkawv nae tafler-awr nae, nar, Deqlirlav ghaq nan-anr nae aqyawf-anr narhaq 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 nar, arsaq saq ngae naqbawq bawq lar nae, maqkamq coer mirnae naqbawr bawq lar haeq laer jav mae lar kaqdawq daq jeq. Kharbae-aq pi coer nawqdawq maqpi coer-eu laer la. Mrmyawf yawkan khoer pi coer nga laer dawq khoer cuiv laer janrngaeq nar, maqnar-aq coer mirnae lawr aernaeq-or yawshaw mir-a laer lawq. Nar saqsoq haeq ngaeqdov shaw nga. Ngaq tsawrkhanr tiqjawr maqtaef-a. Ngaq tsawrkhanr-eu taeqdzae jir nar ngaq ghaq teu tafler byov-ir mae aernaeq nga. Nar-aq, saqsoq khoer ngae pov-aq ardzaeq narhaq mirnae aqyawf maqkamq coer bya nae tafler ngaeqdov nga nuima lafkhoer kharnya. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqdui ha lawq nan nae yawqha-anr tov lof ngaeqlar nar-awq nae aqdui ha jir maqkamq coer mirnae ngaeqdov jir nya. Nar ghawqmya pov arlawq, yawqjir lafkhoer khawf meuq-a, Kalizaq armur lafkhoer myavmyav tiqpav garma yawqjir lafkhoer miqsawr yawyaq arlawq. Yawqjir tiq yawqjir navnav beu yaqmiqyaq beu civ laer jaev tov coer nga lawq. Nar yawqjir tiqdeuq-anr nav nar haqjir-aq civ laer tov coer nga. Myavmyav tiqpav nar yawqjir lafkhoer yaqmiqyaq beu tov coer gar myaq nga lawq. Nar yaqmiq civ yaqmiqyaq laer tov nar haqjir-aq deuq maqkaq nanr mirnae khawf gaq gaq dae taq mirnae-awq ni arhu naqbawq bawq teu naqler nar ghaq nae aqjeq-awq laer lawq. Ngaeqdov aerdov jir jav nga. Heulof dur nga sanqsoq jir lawq. Nar, teumirnae aqjeq pyeuflar aqyawf nae ngaeqdov mirnae aqjeq pyeuflar nga laer nar hawtsaf ma lawq nyiq nyir deuq. Nar, Deqlirlav khoerlof-aer yasiq ngae, sanqsoq-euq bi yufkhav-awr sanqsoq-euq uqduq caevkanr jaev-awr Pirlirtiv-euq guirzaq kur-awr sanqsoq-anr binyaef lar ngae sanqsoq noeqlar-euq mae. Aerkhawf ghaq byov-ir jir-euq mirnae tiqjeq maqjanr nya. Khoernar, Pirlirtiv-euq guirzaq deuq sanqsoq-euq myavnuiv nyiq nuiv luf khanqdov-awr, kuv-anr nyaef ur-awr caer bi laeq-euq mae. Sanqsoq daefzir pyeufle-a lawq, aqbur baqdanae, aqbur Deqlirlav baqdanae. Nar, aqyawf heulof-aer aernaeq sawq nar, Deqlirlav ghaq jeq nya nar, Pirlirtiv tsawq larkhawf larkhawf nymr pov tiqpov haeq paq mar ter. Aqyawf nuima lafkhoer nae aerlaf laer ngar siqnya ma nymr pov-aq. Nawmaf teugar lof de, ngar aqyawf yufkhav ngae tsawrhaq tiq ghaq kur-awr nae sanqsoq cavkanr-ir bi jaev nga. Nar aerlef nar, sanqsoq ter arnavni Deqlirlav jan-anr nae teunav nav-aer yufkhav nya, aqyawf cavkanr jaev khawfni maqnoeq lar-a lawq. Aqyawf teunavni nuima taq coer nga aqbur ghaq. Nar aqbur ghaq arpyar nar-awr, sanqsoq-anr aqyawf teu siqnya nar aqyawf pyur ya-eu, aqyawf arpyar nar maqdov sanqsoq nar, aqyawf ngaeq nae ngaeqdov ghaq aqbur ghaq aqyawf daefzir tov janrnaeq lar mae laer noeq jir maqnoeq keuv haw paq. Aqyawf gaq-eu mirnae lawq. Arni aqyawf gaq-eu ghaq nae aqyawf-anr lawq lavsaef lof dur nga. Iqnan aqyuif nyir deuq-aq laer ma, tiqpov nav yawqha gaq-eu jeq-a lawq, yawqha gaq-eu ghaq nae nuima bi lavnar nar yawf-awr iqbax maqpyaeq coer, maqpyaeq coer ni, khoerghaq hawmawr le ngae lawr nuima nar nuima bawq deuq yawf-aer maqtaqler nya. Yawqha gaq ghaq nae nuima bi lavnar-euq mirnae lawq. Nar, heugar nymrcif hawnoeq aqyuif nyir deuq khawfni jawr-eu taef, yawqha nuijan taq coer-awr, yawqha jan coer-awr nae dawqtawvluf aerdov jir-euq gar khoerghaq nae lawq, nuima bi lavnar-euq. Teu-aq, Aqcawq nae lavnar navmaqtser yawqha gaq nae lavnar taef yawduir maqaer, nuima lafkhoer narlar-eu tiqjeq pyeuf mir-a lawq. Nar teumirnae, nawr nuijan taq coer-eu tsawrhaq jawr ma. Iqnan saqsanq daefzir lawq, aqyawf aqda aqma taqjanr lar janr-eu mirnae aqyawf-euq Pirlirtiv tsawrhaq aqbur-euq arseuq nar aqyawf daefzir hawsher. Miqyaer nae bifnaeq laf. Yaerbof lafkhoer aqlaer taq, tiqpov taef-aer saqsanq tsaevkanr teu tafler jaev jir sawq nar, aqyawf khoertav nae shawr zaqlar taf laer ghawq ya mae lawq. Nar saqsanq aqyawf yawkhav nae, Deqlirlav tae noeq nga, tsavkanr jaev cu aqyawf ghaq, aqyawf tsavkanr jaev cuq jir mae laer khawf ni maqsiq nya nga. Aqyawf mardov ghaq baq-ir laer khawf maqsiq nya. Aqyawf tiqlof ghaq anr nae aqyawf deuvma laer heulof noeq taef nga. Nar tur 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 Pirlirtiv tsawrhaq lar nga nar, yawqjawr-awq aqyawf janr lafkhoer maeqhu paw smq pov-awq ni aqyawf nae aernaeq-awq lof janr-awq ni Pirlirtiv tsawrhaq aqyawf deuvghaq mirnae, yawpov nar lawq yawf deuvghaq laf mir aqyawf daefzir smr ir-eu laer tiqpov maqjav-a saqsanq. Deuvghaq mirnae lawq. Nar teumirnae, tur tur Pirlirtiv tsawrhaq lar nar beu nga pov nar cawq tur-aer nar beu, aqyawf jawrgar yawshawr saflar maqpar jawr, Miqyaer aqyawf nae khawf maqpar jawr laer aqyawf maqsiq deuv ngae tiqjawr aqyawf arsaq saq ngae, aqyawf ghaq-aer tafler jir-awr nae Pirlirtiv tsawrhaq nae binyaef-awr, aqyawf mirnuir heu nyiq nuiq tafler bi kanqdov nga. Nar, aqyawf-anr aqgar nyaef-anr nga nar, kuv-anr nyaef-anr nae caer bi laeq nga. Diqdiq-eu lawq jeqzaq tiq mawr lof-aer dzawrnaeq ghaq khoernavni saqsanq-a lawq. Saqsanq daefzir noeqler-eu paq. Aqyawf tiv, aqyawf aqda aqma-aer dawq maqnar nyiq, Miqyaer dawq maqnar mir smr, aqyawf gaq yaqmiq-euq bur ghaq aqyawf nuijan ardzaer taq mirnae aqjeq-awq noeqler paq aqyawf daefzir-anr ngae ya. Nar, aqbur heughaq lawq nae, Deqlirlav heughaq lawq, saqsanq daefzir tov lof-aer pyeuf-a. Aqyawf pyurshuir heudeuq yur-awr, heudeuq yur-awr nae, saqsanq daefzir tov pyawv-ir-aer tov cawv-ir-aer nae tov bikhaeq aqyawf yagaq ngae nuima sar mae laf. Aqyuif nyir dov haeq laer aermawf nya lawq. Deqlirlav heughaq Miqyaer siqnya lawnmr-aq aqyawf nuima maqsar-a lawq. Haeq lof yajanr mirnae, saqsanq-aq Miqyaer nae tserdov taq-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar Pirlirtiv ngaq nae noeq-aq aqbur heughaq-a lawq, Deqlirlav ghaq Pirlirtiv tsawrjeuq pyeuf mirnae Miqyaer siqnya tsawrhaq nmr maqngeur-eu paq. Ngaq nae noeq-aer mawf geuf nae aqyuif nyir dov. Teumirnae aqyawf saqsanq heulof yajanr ngae, saqsanq heu nyaef-aer nae aernar aqyawf pyur her ya nga lawq. Nar aqyawf pyur ya sawr-eu mirnae, saqsanq daefzir aqjox pyeuf-eu lawkhawf shir-eu daef-awq ni aqyawf nae mqpar taf nga lawq. Iqnan aqyuif nyir dov haeq laer ghaq bifmawf nya. Iqnan yawqha nuima taq coer tsawrhaq, yawqha ghoer cawq-a lawq, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq aqgeu ghaq ghawqmya aqsur ghaq ghawqmya, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nar, yawqghaq navluf-a lawq. Arsaq saq-aer ngae yawqha nuima taq coer ma laer khawf ni yawqha nuima lavnar lar-eu myavmyav tiqpav nuima lavnar lar nga. Aqjeq mirnae Miqyaer maqsiq nya mirnae. Nar, haeq laer yasar noeq nga deuq-aq, nawq nae nuima taq coer ghaq tif, Miqyaer siqnya nyiq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawqha-anr ghaq bifnaeq nya mae laf. Yawqha saqyanq keuvle ngae, yawqha nuima lafkhoer jav-aer dawq ngae yawqha-anr ghaq bifnaeq laer guiqlanq shar caw naeq nya mae laf. Haeq heulof yasar noeq nga. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nawr nuima kharjav dawqtawvluf-eu ngaeq naeq nar arsaq saq-aer ngae-a lawq. Nuima bi lavnar nar haeq heugar naeq lawq. Tsawrhaq-anr lawq, nuijan maqtaq coer ni pyeuf-aer nga. Nar saqsaq-aer aqgar keuv kawv nar Miqyaer khawf ni nuima paer-eu tsawrhaq jeq jawr nga. Teumirnae aqyuif nyir dov haeq laer nymrcif ghaq bifmawf nya. Saqsanq daefzir nae-a lawq, aqdui ha dzawgeuf kar-eu. Saqsanq aqyawf Deqlirlav-anr nuima tiqjeq maqnoeq lawr khawf ni aqyawf daefzir haeq nymr pov-a, cawv ir-awr nae Miqyaer nae bi byaerdzae-eu mae. Nar khawf ni Miqyaer tov byaerdzae mirnae Miqyaer ghawqshaq maqgaq laf nar maqngeur-a de-a lawq. Aqyuif nyir dov Miqyaer ghawqshaq maqgaq jeq maqngeur ya. Miqyaer ghawqshaq gaq jeq-aq yawqjawr navluf jav mae. Aerkhawf ni yawqha Miqyaer dawq maqnarhaq mirnae yawqha daefzir keuvle-eu yawqha yayaeq nga lawq. Aerkhawf ni haeq gar par-awr caf-aer ma lawq aqyuif nyir dov. Khoerngae saqsanq-euq uqduq caevkanr manrle luf-eu mae. Tiqnan Pirlirtiv tsawrhaq nymr nymrma tiq nymr-euq lafkhoer saqsanq paftaq-awr yawbui bui-euq mae. Khoerngae saqsanq Miqyaer-anr ghaq tiqpov parbi anrlaf naeqlaf-awq laer shar-awr, garjer jav-eu khanqzeur nyiq dzeur ngawqkhaeq-awr nymr khoer nymr bi gav byav ghae le-euq, bi gav byav ghae lef-euq mae. Khoerngae saqsanq hawr-eu nymrma khoer nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu yawqghaq navluf gha taeq saef jir-euq mae. Saqsanq-anr lawq arsaq saq ngae, Pirlirtiv tsawrhaq heu saqsanq-anr nyaef mi mirnae aqyawfmaf yawbui janr nga. Saqsanq-anr nyaef-awr khaeq-awr, kuv-anr nyaef-anr taq naeq lawq caer bi laeq nga lawq, mirnuiv ghawq ni kanqdov jir mirnae tiqjeq maqpar mawrnya nga lawq saqsanq. Nar, aqyawfmaf Pirlirtiv tsawrhaq-euq aqyawfmaf khaeq-aer khanq saqsanq nyaef mi mir laqkhaq caer nga. Laqkhaq caer-eu mirnae arlawq, aqyawfmaf yawbui bui-aq, yawbui bui nar, sanqsoq-anr kurlaf laer sanqsoq nae aqmuiq bimuiq nga. Sanqsoq-anr lawr kharjanr manqjanr kharmuiq mawf muiq. Iqnan aqyuif nyir deuq, iqnan naef saqdaq arlawq nawq ngaq-anr khoeq saef-eu lavcawv laer taef jawr mae. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer-anr maqghoe nar arlawq, Miqyaer-anr nuima maqtaq coer nar, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq nar, ghawqmya jeq yatanq paw ngae, yawqha nuijan taq coer-eu tsawrhaq khawfni, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf tsawrhaq maqngeur nar arlawq, yawshaq nga. Nar sanqsoq-anr ghaq, aqyawfmaf sheuq-eu nae sanqsoq aqmuiq bimuiq-eu, sanqsoq-anr muiqmuiq-aer, nawr-aq nymr aqjeq janrnya laer ghaq jeq-awq laer caevlaeq kar-eu baq lawq. Nar khoerngae yaq-anr sanqsoq aqyawf tsarkanr jaev jir khawfni tsarkanr pardov parcoq khofle nga lawq, parmanr khofle nga. Aerlef nar, arcev tiq ghaq nawr gaq baq arlawq, sanqsoq-anr nyaef nae tiq ghaq nawr bikhaeq baq sanqsoq aqyawf daefzir lawq. Hawr nar yawbui bui nymr nymrma lafkhoer laer aer nga lawq, aqyawfmaf yawbui bui khoer, nar sanqsoq aqyawf paftawf taq-anr nae aqyawfmaf muiq muiq nga, ser jeq ya lof-aer sanqsoq-anr khaeq naeq arlawq, arnavni janrnaeq nga nar. Ghawqmya pov aqyawf daefzir khawf noeqpov noeqpar jeq jav taef arlawq, sanqsoq daefzir Miqyaer-or laer khawf noeq mya pov noeqkeuv-awq jav taef. Aqyawf daefzir lof keuvle-euq lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf mya pov Miqyaer-anr aerdawq maqnarhaq ni arlawq, yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr nae daef-awr nae, saq yawjeq keuvle nae Miqyaer-or laer ghawqmya pov noeqkeuv lar-eu jeq khawf jav taef arlawq. Aerkhawfni, iqnan sanqsoq daefzir arlawq, aqyawf heulof-aer bikhaeq bikhaq-awq ni, arsaq saq-aer ngae aqyawf ya tiq ghaq shar-awr nae, khoeryeur dawqpae aqgar jav laer lawq, khoeryeur nyiq yeur dawqpae aqyawf sheu naeqlaf, sheu ha naeqlaf nar aqyawf gar sheu ha nae bijawr-a. Nar aqyawfmaf yawbui bui nmr-eu, sanqsoq-aer laer shar ngaq Miqyaer, Miqyaer-or laer, ghaq tiqpov parbi, parbi anrlaf naeqlaf-awq laer, parbi anrlar naeqlaf-awq laer shar-euq. Miqyaer-or, ghaq tiqpov parbi anrlar naeqlaf-awq. Haeq gar jawr-eu Pirlirtiv tsawrhaq heudeuq nae aqyawf-anr khawfni tiqkawv lof bishir naeqlaf laer heulof shar ngaq. Nar Miqyaer arlawq, sanqsoq nae shar-eu dawq-anr narhaq mae. Sanqsoq arlawq, aqyawfmaf yawbui bui-anr lurghaq caer ghaq byawq-eu mur-awr nae arlawq, sanqsoq khoeryeur nyiq yeur aqyawf aqlaf laer daeqtaeq-awr nae arlawq, haeq laer daeqtaeq-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghaq nyiq pov tiqpov parbi, tiqpov, ngaq-anr ghaq tiqpov parbi anrlar naeqlaf-awq Miqyaer-or laer aqyawf Miqyaer-anr noeqkeuv nae, aermawf nar, sanqsoq aqyawf nuima noeqpov noeqpar-awr ghawqmya jeq, Miqyaer khawf aqyawf iqbax sharpoeq-a, Miqyaer-or aqyawf laeq-ir mya. Aqbur garkawv nae-awq laeq-ir mya. Ghawqmya jeq laeq-ir mya, Miqyaer khawfni aqyawf iqbax sharpoeq-eu baq. Heu-aq ngaq nae noeq-aer mawr geuf nyir deuq. Nar teumirnae aqyawf arsaq saq ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr ghaq tiqpov ghaq parbi anrlar naeqlaf laer aqyawf shar ngae, Miqyaer aqyawf shardawq narhaq mae. Aqjeq mirnae nar, sanqsoq nuima arlawq, noeqpov noeqpar-awr nae, aqyawf Pirlirtiv tsawrhaq heudeuq nae aqyawf khawf bishir naeqlaf-awq laer. Nar aqyawf heulof shar lof-aer sanqsoq ghaq anr nae daeq-aer ngaq lawq. Khoeryeur nyiq yeur daeq ngae tiqjawr, sanqsoq-awr heugar kharjawr Pirlirtiv yawbui bui tsawrhaq-aer dawqtawvluf khoertav arlawq, nymr nymrma hmq-awr nae gar taeq saef jir nga. Yaerbof lafkhoer laer aertaq armyaq byan nar, smq par ghaq byan laer aertaq arlawq, smq par ghaq. Nar, dzeurlaf ngae sanqsoq aqyawf, aqyawf minuiq mawrlar-awr aqyawf ghaq anr ngae navmaqtser, arsaq saq-ir ngae aqyawf Miqyaer-anr noeqpov, aqyawf nuima noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr shar ngae, diqsaef heu-aq myaqdzaeq mae laer yaerbof lafkhoer aertaq. Nar, sanqsoq mawrdo arlawq, aqyawf-anr gar taeq saef aqyawf khawf Pirlirtiv tsawrhaq nae shir mae. Aqyawf-euq aqda aqma aqyawf maernmr deuq sanqsoq mawrdo maf-anr nae lar-awr nae, aqyawf aqda lawqbymr mafpanq naeq-ir mae. Aerkhawfni sanqsoq arlawq, 20 khof aerghaq aqyawf uvlanr-aq dzoeqlaf ngae lawq, heulof-aer uvlanr yaf mae. Aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bifmawf nya. Ghawqmya pov nawr ngaq daefzir arlawq, yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr taef-aer mr-eu shar daef-eu nar, yawqha nae kar-euq yawqha yayaeq mae arlawq. Aerkhawfni Miqyaer ghawqshaq gaq jeq maqjav nya jav mae. Miqyaer nyiq pov tiqpov aryamq bif ngae, noeqpov noeqpar nae Miqyaer nyiq pov tiqpov aryamq bif ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr nawq ngaq daefzir keuv mae arlawq. Miqyaer iqbax maqpyaeq nya, Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjav arlawq. Iqnan sanqsoq daefzir nae dzawgeuf jeq arlawq, Miqyaer sanqsoq shar-eu lof-aer aqyawf gar mrni aryamq nyiq pov tiqpov parbi naeq-eu mae. Sanqsoq-anr aryamq bifnaeq nya Miqyaer iqnan nawq ngaq khawfni aryamq bifnaeq nya Miqyaer pyeuf mae arlawq. Teumirnae haeq laer ghaq bifmawf nya. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqgeu jir dzaq-anr yawqha nuinoeq yawqha nuikhanr nae daefluf mrluf sharluf nar khawfni arlawq, Miqyaer jawr paw of khof lar-awq. Noeqpov noeqpar nae of khof lar-awr nae tiqjawr arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq jeq keuv-awr Miqyaer aryamq nyiq pov tiqpov nawq parbi naeq mae arlawq. Arlawr ni tiqpov tav laer noeqpov noeqpar nae sanqsoq ghanrsa bishir naeq laer heulof-aer mawf jir maqngeur lawq. Miqyaer aryamq tsaqlar ngae lawq. Miqyaer-euq aryamq taq yawduir maqmuiq aryamq pyeuf mae. Tiqpov nae tav laer noeqpov noeqpar tav laer bishir heulof-aer mawf maqngeur lawq. Noeqpov noeqpar nae Miqyaer aqyawf gar mrni, nyiq pov tiqpov lawq Miqyaer aqyawf gar mrni nawq ngaq daefzir jmq nya mae laer, heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de lawq. Teumirnae arlawq sanqsoq daefzir Jaceuq deuvma 108 deuv 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq baqdanae aqdui ghaqler-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqdui-anr muir-eu deuq-anr nawqlan ghae naeq taef-a, nawqlan ghae naeq taef-a. Miqyaer baqdanae ghaqler taef mae. Sanqsoq daef dzeurlaf ngae aqyawf deuv-aq khawfni, arsaq saq-aer ngae aqyawf Miqyaer shar ngae, lavsaef khoer-aq dzeurlaf ngae navmaqtser myaq-euq mae lawq. Miqyaer-euq baqdanae iqnan nawq ngaq daefzir gardzaq garkawv-anr nae ghaqler nyani deuv ghaq nyani-aq, Miqyaer baqdanae ghaqler nya taef, Miqyaer baqdanae dovlar nya taef mae aqyuif nyir deuq. Teumirnae nymrcif gar ngaq nae jawr nae hawnoeq laf aqyuif nyir yawqghaq navluf khawfni heulof-aer ghaq bifmawf mir-a lawq. Nawq-anr daefzir mae-aer, ngaq daefzir mae-aer, aqgeu jirjaq Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni mrnuq sharnuq nar khawfni, noeqpov noeqpar nae Miqyaer tsawrpar of lar-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a lawq. Maqngeur nar yawqha, maqngeur nar yawqha siqnya tsawrhaq arlawq. Yawqha ghoer cawq mae-aer, yawqha gar mr dur mae, aqgar khawfni Kalizaq armur mae-aer arlawq. Miqyaer nae garmanr kaq-aer nae canluf tsawrhaq jawr nar khawfni, ghaq bifnaeq-aer nae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Khar noeq lar ngae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Miqyaer tsawrpar of lar laer khawfni, ghaq bif-ir nae kur cawq arlawq. Aqyawfmaf nuima Miqyaer gar mr nae, aqyawfmaf khawf Miqyaer tsawrpar of khof lar taef-a laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif nar heulof mae arlawq. Samqsoq-eu daefzir-anr nae aqdui ha dzawgeuf-eu ghawqmya pov yawqha-eu ghaq, yawqha-anr dawqpae taq-aer nae mr-eu shar-eu nar, arsaq maqsaq muiq nya nga arlawq. Samqsoq-eu daefzir aqyawf-eu ghaq, aqyawf-anr dawqpae taq mr shar ngae tiqjawr arlawq. Aqyawf nuima huiq-awr nae arsaq saq-aer ngae arlawq, arsaq maqsaq muiq-a. Aerkhawfni, aqbur baqdanae aqyawf cawv-ir lawr khawfni, aqyawf Miqyaer-anr nyiq pov tiqpov aryamq par shar ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer ghawqshaq gaq nyiq keuv-awr nae aqyawf-anr nyiq pov tiqpov Miqyaer aqyawf gar mrni, Miqyaer bikhof mae arlawq. Dzeurlaf ngae navmaqtser aqyawf nae hmr nan sar-euq khoer-aq, smq tanr ghaq aerghaq ni arlawq. Pirlirtiv tsawrhaq gar kharjawr dawqtawv shirjir-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq. Dzeurlaf ngae aqjox pyeuf yaf lof khawfni, haeqnymr nae noeqpov noeqpar nae Miqyaer jawrpaw of lar nar, Miqyaer aqyawf mirkhanq gharduq nyiq pov tiqpov aryamq bif-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq ni Miqyaer nawq ngaq daefzir jawr-awr nae Miqyaer heunav maqtser par yufdav nya mae laer aqyuif nyir deuq khawfni ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Teumirnae nymrcif haeq gar ngaq naeq-aer cantae caer haw naeqlaf aqyuif nyir-aq navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Samqsoq-eu daefzir nae arlawq, nymrcif narhaq nu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae haeq laer par-aer noeqmawf mir-a arlawq. Nymrcif nar Samqsoq-eu ghaq zawr khav-eu Samqsoq daefzir nae dzawgeuf-eu jeq ghaq yurjeq heugar arsaq saq ma lawq. Haeq laer arsaq saq dawq haeq laer aernaeq mawf mir-a. Yawqha-euq ghaq yawqha-anr dawqpae taq-awr nae maqjanr ni, Miqyaer-euq ghaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-eu shar-awq laer aqyuif nyir yawqha navluf heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de ghawqmya pov. Ngaqma daefzir lafkhoer yawqha ghaq-anr ghoe-aer nae mr-eu shar-eu jeq khawf jaev-aq Miqyaer, Miqyaer-or, iqbax sarpyaeq ma taq-awr de le maeq paw ni nawq-anr ghaq ghoe nawq-anr dawqpae taq-awr nae mrnya sharnya ni ngaqma nae nawr jawr nae saer naeq-a jeq. Nymrcif haeq gar live paw nae hawnoeq aqyuif nyir yawqha nav khoertav ni nawq guiqlanq jawrkeuv-awr nae aqyawfmaf daefzir khawfni gardzaq gar jeq jav-awr nae yatanq pu-anr nav khawfni gardzaq garkawv gar nae bi ghaqler nya ghaq Miqyaer nawr mae. Teumirnae nawq-eu ghaq ghoe-aer nawq-anr dawqpae taq-awr nae gardzaq garkawv gar nae dovlar-awr nae nawq guiqlanq-anr jaceuq-eu nymr daef daef nyani nawr jawr nae par siq naeqlaf siq. Yawqha nuinoeq nuikhanr taef-aer geufluf-anr nae mrnuq sharnuq tsawrhaq jawr nar khawfni Miqyaer-or, aqyawfmaf gharduq iqbax sharpyaeq-awr nae iqbax pyaeqnaeq-awr nae iqbax sharpyaeq ma nawr iqbax pyaeqnaeq-awr nae nawr jawrpaw of lar nae aqyawfmaf nuima nawr gar mrnaeq siq. Nymrcif heugar hawnoeq aqyuif nyir yawqha khoertav, aqyuif nyir yawqha navluf khoertav nawq jawrgar aer nae oe-eu nuisar of laqkhaq caer jeq tiqbyan tiqlof nya-awr nae aqbur daefzir khawfni Miqyaer-or le mqpaw heu navmaqtser nawq mirkhanq gharduq nawr zmqnaeq laf ciq laer sar-eu jeq pyeuf ma Miqyaer-or de. Nymrcif aryaq heu danqbae nae gheurcif arsaq saq ngae nawr jawr nae saer naeq Miqyaer guiqlanq ma Yeqsur saqlar de. Aqkar jawr khawfni nawq lafkhoer par naeq ma siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr de. Haeq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Haeq laer par kurcawq mawf mir-a. Aqkar jawr aqma yawbui jav mae laer khawf par noeqmawf mir-a arlawq. Aqma yawbui khawfni oe-awq de arlawq. Tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer le-awq laer haeq laer kurcawq ma arlawq. Taqngaer de, 9 11 arlawq, วันที่ 9 11 2003 nan arlawq. Oe-awq de arlawq, guiqlanq shar caw naeq jeq khawfni jav ma laer heulof-aer bisiq bikhaq jeq khawf bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. ဒီညပေါ့နော် ဒီ live အစီအစဉ်မှာ ကြ ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာလည်း ပြန်လည်ပြီးတော့မှ အတူတကွ ဆုံတွေ့ဖို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ တနည်းအား ဆုတောင်းပေးပါ။ ဆုတောင်းပေးခြင်းဟာ တကယ်ပဲ တန်ခိုးကြီးတဲ့ the power of prayer ပေါ့နော်။ တန်ခိုးကြီးတဲ့ ဆုတောင်းခြင်းဟာ တကယ်ပဲ တန်ခိုးကြီးတဲ့ အားဖြစ်စေတဲ့ အရာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ရင်းနဲ့ ပြောချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ဒီညကတော့ ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Aqyuif nyir deuq lawq, nymrcif nar haeq-eu gar saq ma lawq. Arsaq saq-aer gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq ma de lawq. Aqkar jawr parmawr joer ma. Nyiq sawq cif nar beu aqnyir saqlaq daef lar-awr, aqnyir saqlaq mar deuq nae yamawr joer mae lawq. Hawr nae yaerdawq nar sardawq ghoe khawfni jav mae lawq. Live heu nar heugar nyiq sawq nar ปกติ laer nya khof lar mae de lawq. Nar jawrnan smq nan ngae mirnae yaerdawq kawq tiq saqlaq arsanq lawq. Nar วันพฤหัส jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer yaqguq jav mae lawq. Ngaq mir ngae mir khawfni jav-awr nae lawq, jawrnan ngae nan khawfni aqda saqlor ghaqkhaer sanqbof deuvma 16 nae ghaq biflar mae lawq. Teumirnae haeqgar garjer paw jawr deuq yawqha navluf khawf muiq-a lawq. Danrtav nae gar mr-awr nae muiq-eu lafkhoer gar mr nuideuq nar khawf, haeqgar yaerdawq kawq lar-awr nae guiqlanq sharlar nya mae laer kurcawq ma de lawq. Naqliq 10 laf-awr nae 12 laf keuvni jav mae lawq. Aqkar dawq nae maeq khawfni taq dawq khawfni ngaeq-anr mae de lawq. Teumirnae yawqha navluf haeqgar garjer paw jawr deuq maqaer, muiq-eu lafkhoer jawr deuq maqaer, yaerdawq kawq lar-awr nae jawrnan nan tiqkawv lof-aer guiqlanq shar taf lar-awq laer khawfni kurcawq ma de lawq. Aqyuif nyir deuq de. Teumirnae nymrcif haeqgar nae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma lawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de.